Ya'ahowu, selamat pagi. Ta'andrö saohagölö khö Nama wa no teboka lowongan kerja baru. Ada pidato si lö terdengar. Pada kenapa masih banyak? Ada jalur, ada. Pembuka pertama sara mbaŵa si siŵa 2024. Amin. Bözi 8.15 menit. Na so zomasi, teboka mahemolu, tebörögö bözi 8, ofeta bözi 9 wa'alaŵa mbogi. Promosi dai. Ya. Iada'e sedang lasiapkö ba nahia si tambai da'a lapangan naha kofi. Pasien no oya saya ya'e. Menunggu, menunggu. Ya si tou da'a ya, pasien da'a ya. Saya menunggu, sedang menunggu. Bung Tusu, Bung Tusu. Ya. Ta'andrö saohagölö zi mane da'a.